Yang kecil di sini. Yang kecil ke sana. Kecil kabur. Oh, nyari apa ini? Londok. Landek. Ini tuh dia ada tajam-tajamnya dikit, Pak. Kulit saya bawa ke mama. Udah diam, nanti jatuh lagi nih. Bawa sini. Ya kalau dibawa-bawa mulu si Elden mah nggak ngerti-ngerti ya. Iya. Dilompatin. Masuk. Pas atas itu kan mama tendang. Jatuh. Masuk. Gol. Ke situ tuh. Iya. Tuh. Londok. Tuh ke situ. Ya, nih kecil nih. Yang kecil. Si air nggak lihat. Ya lihat dia. Itu dia masuk. Tuh ke sana. Ambil mic. Tuh yang kecil tuh. Susah. Dia lebih lincah. Tuh yang tuh tadi dia pantatnya berdarah tuh, nyopot kan. Wah. Udahlah biarin ini aja. Sana dia ke sana jauh. Tuh, dia pistol yang situ. Tuh, dia ngumpet. Kita harus tutup dulu. Udah. Udah nggak usah, biarin ini aja satu aja. Tuh. Tuh, situ tuh. Tuh. Itu deh. Tuh. Itu. Ah, Udah biarin dek, biarin nanti adanya kecebur. tuh kan. Ini besar banget. Tenang, boy. Ntar akhirnya ini lagi nih. Aku lihat Leo. Buat apa itu yang? Apa itu? Ya, udah nggak panas ya? Udah biarin nanti jatuh lagi. Itu apa emang Dede? Dede tahu emang itu apa? Hmm? Enggak, Dede tahu enggak itu apa namanya? Namanya apa itu? Kadal. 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 Halo, Pampon. Woi, mana kamu? Dah. Sini deh. Dia sini jemur lagi. Berjemur dulu kamu. Dah duduk. Tuh mah, suruh duduk si Dedek. Zen, beli telur Zen. Berapa? Setengah kilo kayak kemarin. 13 kan? 13 apa 12? Coba itu uangnya 13. Awas yang 1000-nya. Papa tuh lihat papa lagi ngapain? Kalian bunglonnya. Tuh, kupu-kupu tuh capung tuh dek. Tuh, capung. Tuh, ada capung. Goyak kupu-kupu ya? Warna hitam. Nah itu londok atau lagi tuh yang di jalanan. Bisa kamu nangkepnya? Itu malah masih Iya.
Oh, ke atas daun salam. Lihat nggak kamu? Dede, awas nyebur. Banget dia belum lepas. Kalau yang tadi kan udah lepas. Oh, iya. Udah sini jemur, sini jemur. Jemur sini, Dek. Dek. Eljen baru pulang disuruh beli tadi nih, dimintain tolong beli telur. Kasih mama lah. Awas, ya, ngapain sih lari-lari lagian? Kenapa? Iya, kumpul dikumpulin. Yang pada bener ada. Usah dikumpulin aja. Nggak boleh. Masuk di depan. Abang,